posna testenina sa povrćem sastojci, 1 veća glavica crnog luka, 1 šolja graška, 1 šolja boranije, 1 šolja kukuruza, šećerca, nekoliko babura, paprika, 4 paradajza sveža ili paradajz sos ili sok. Ukoliko sipate sok, onda ćete vode manje, 200 gr šampinjona, masline, opciono, meni preostale, pa da se ne bace. 1 kašika suvog začina, 100 ml ulja, malo soli i bibera, peršunov list, 1 kašičica brašna. Priprema: zagrejati ulje, a za to vreme iseckati sitno crni luk. Malo crni luk propržiti na ulju pa doliti čašu vode, dodati suvi začin i prodinstati tako luk 10 minuta. Zatim dodati grašak, boraniju i kukuruz i naliti vode da ogrezne. Ostaviti da se kuvaju 10-15 minuta dok iseckate papriku. Dodati papriku, promešti, opet malo doliti vode i ostaviti da krčka. Paradajz potopiti u vrelu vodu par minuta pa u hladnu, oguliti ga i sitno iseckati ili samleti. Ako vam ne smeta kožica, možete ga i sa kožicom samleti. Paradajz i iseckane šampinjone na deblje listiće dodati zajedno u šerpu gde se sve kuva, još malo posoliti i pobiberiti, dodati peršunov list i ostaviti da sve lagano zajedno krčka još nekih 20 minuta. Kašičicu brašna razmutiti sa pola čaše vode pa uliti u šerpu, promešati i kuvati još 5 minuta pa skloniti sa vatre. Testeninu skuvati po upustvu ili domaću kako to inače radite i poslužiti zajedno, dok je sve još toplo. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvons, svaki dan najnoviji recepti, zato nas zapratite.